Un bond dans le futur, dans le quartier de Solidor. Et si cette histoire n'était pas une utopie? Il était une fois, dans le joli quartier de Solidor à Saint-Malo, un groupe d'habitants s'interrogèrent sur la montée des eaux imminente. Alors que les prévisions alarmantes leur laissaient craindre le pire, ces Malouins décidèrent de faire face à ce défi de manière inédite, en s'adaptant, en s'amusant et en accueillant la nature à bras ouverts. Quelle histoire! Le quartier de Solidor, réputé pour son port pittoresque, ses maisons de pêcheurs et sa riche histoire, était sur le point de connaître une transformation majeure. Plutôt que de se barricader derrière des digues imposantes, les habitants se réunirent au bar du coin, le Cancalais, pour échafauder un plan unique et audacieux. La machine était lancée. Se trouvait là-bas Hélène, la poétesse du quartier, qui aimait observer les marées montantes tout en écrivant des vers inspirés de la mer et de l'air salé. À ses côtés se trouvait Seb, le jardinier du coin, qui avait cherché, trouvé et planté des arbres et des fleurs résistantes à l'eau salée, prêt à affronter les défis de la montée des eaux avec son éternel sourire. Mes amis, commença Hélène d'une voix douce mais déterminée, nous sommes confrontés à un défi inédit et je propose que nous fassions face à cette montée des eaux avec humour et amour pour notre environnement. Le ton a été donné. Plutôt que de paniquer, les habitants de ce petit coin de paradis décidèrent d'organiser une grande fête pour célébrer la mer. Ils invitaient tous les quartiers de Saint-Malo, et même au-delà, pour faire connaître leur engagement à cohabiter avec les éléments. Le jour de la fête arriva, et Solidor fut transformé en un immense spectacle à ciel ouvert. Les rues étaient décorées de créations artistiques éphémères, réalisées à partir de matériaux recyclés ou glanés sur la plage, pour rappeler l'importance de protéger notre belle planète. Sur la plage, on avait dressé des tentes colorées où des conférenciers écolos partageaient leurs idées novatrices sur la cohabitation avec la mer qui allait advenir. La nuit tomba et les rues s'illuminèrent de douces lueurs, c'en était presque magique. Des lanternes flottaient sur les eaux montantes, créant une ambiance féerique qui enchanta les cœurs de tous. Hélène monta sur une petite estrade improvisée et commença à déclamer ses poèmes, tous dédiés à la mer et à la nature. « Amis !» dit-elle avec passion. Solidor, quartier flottant aux mille éclats, où les marées dansent avec les pavés délicats, accueillons la mer en écho à nos rires, unissons-nous pour préserver nos souvenirs. Cette soirée était le commencement d'une nouvelle ère à Solidor. Voilà ce qui en a découlé pour les années qui suivirent. Leur premier défi était d'appréhender la façon d'habiter avec la montée des eaux. Plutôt que de construire des maisons surélevées ou de déménager ailleurs, ils décidèrent de transformer leurs habitations en bateaux-terrasses. Chaque maison fut équipée de fondations flottantes, les rues de canaux navigables et de terrasses extérieures amarrées. Désormais, les habitants pouvaient s'adonner à une activité de loisir appelée le jardinage aquatique, animé par notre ami Seb, où il cultivait des plantes flottantes et naviguait entre les potagers submergés. Solidor, avec sa nouvelle réalité, accueillait également des touristes curieux du mode de vie unique des habitants. Les visiteurs affluaient pour découvrir cette communauté singulière et apprendre comment cohabiter avec l'environnement. Les résidents accueillaient les nouveaux venus avec un sens de l'humour caractéristique et leur enseignaient l'art de naviguer dans les rues, de construire des radeaux improvisés et d'observer les poissons qui se promenaient entre les maisons. Ainsi, le quartier se transforma en un lieu de vie où l'humour et l'engagement écologique allaient de pair. Les maisons étaient construites sur des pilotis, permettant de flotter doucement au gré des marées, tandis que les rues se transformaient en canaux navigables où les habitants se déplaçaient en barque plutôt qu'en voiture. Tout le quartier était devenu une petite Venise bretonne, avec un clin d'œil malicieux à l'architecture unique de Saint-Malo. Les habitants de Solidor avaient appris à apprécier cette nouvelle façon d'habiter, et la grande fête de la mer devint coutume. Sur les quais, des musiciens jouaient sur des bateaux, faisant danser les flots et les âmes. Des curieux avides de découvrir cette expérience unique affluaient de partout pour se joindre à la célébration. Les restaurants proposaient des spécialités de fruits de mer, les pieds dans l'eau, et les commerçants vendaient des souvenirs imprégnés de l'esprit maritime.
Malgré leur approche ludique et humoristique, les habitants n'oubliaient pas l'importance de préserver l'équilibre écologique. Ils organisaient régulièrement des campagnes de nettoyage des rives et des fonds marins, tout en sensibilisant les visiteurs à l'impact de leurs actions sur l'environnement. Ils incarnaient ainsi l'idée qu'être écologique ne signifie pas être fataliste, mais plutôt trouver des solutions créatives et respectueuses pour coexister avec la nature. Solidor devint un exemple de cohabitation harmonieuse avec la montée des eaux. Au lieu de construire des digues pour résister à la mer, les habitants choisirent de danser avec elle et de créer des liens avec les visiteurs qui arrivaient chaque jour plus nombreux pour découvrir ce quartier si particulier. Et à chaque marée montante, Solidor se soulevait avec grâce, accueillant les flots comme des amis, dans une alchimie délicate avec la mer. Et si vous vous rendez à Solidor dans quelques années, vous y trouverez un quartier vivant, où les rues sont parsemées de poésie et jonchées de joie, où les jardins flottants enchantent les regards et où l'engagement en faveur de l'environnement est aussi festif que contagieux. Car souvenez-vous, mes chers amis, l'humour et l'engagement ne sont pas incompatibles. Nous pouvons rire, danser et faire la fête tout en préservant notre planète. Alors accueillons les eaux qui montent avec bienveillance et inspirons le monde par ce bel exemple.